þeim er algjörlega treystandi fyrir bara öllum þáttum í skólastarfinu. Og það er svona, er áhuga mál hjá mér að koma börnum meira inn í alla ákvarðanatöku í skólastarfinu. Mér var til dæmis í læra því að ég hef réttindi, ég hef skoðanir, ég get sagt það sem ég vil, hvernig sem ég vil. Og ég hef réttindi sem barn og réttindi eru mörg. Svo tjáningafrelsi, það er einhvern veginn, við líðum sem það hefur verið svona mest fest í hugann. Þetta er náttúrulega bara hluti að því sem við erum að reyna að kenna börnum, þeirra réttindi. Og þetta er líka bara mikilvægt fyrir okkur sem eru fullorðin að rifja þetta upp. Við sem erum að vinna með börnum erum alltaf að vera að hugsa þetta. Það sé kannski bara, ef maður horfir á það í sögulegu ljósi, þá hefur staða barna ekkert alltaf verið svo sama og í dag. Það er ekkert endilega gefið að hérna, þessi litið á börnum augum að þau eigi rétt þess að, eins og við lítum á börn í dag, rétt þess að þroskast og leika sér og hérna, vera börn til 18 ára aldurs. Það er komið mér okkur hvað þetta er miklu fræðandi og skemmtilega en ég ætti von á. Mér finnst ég hafa lært meira réttindi mín og réttindi annarra barn, hvernig börn hafa í öðru löndum. Mér finnst ég hafa lært mikið bara meira barnasáttmálann og þekki fleiri greinar í barnasáttmálanum. Því ég vissi ekki mjög mikið þetta þar áður. Ég lærði rosalega mikið þennan sáttmála. Ég rauninni vissi ekkert hann áður. Ég til dæmis vissi ekki að þeir væri rosalega margar greinar. Já, ég er alltaf lært bara, þú veist, hlutu dýfkað bara þekki hvernig ekki tengt hann við, þú veist, hvernig krakkar hugsa um hann, hvernig hann byrtist því í þeirra lífi. En svo þegar ég talaði með mér heima um þetta þá hefur hann enga hugmynd um hvað þetta er, en veit sem það að þessu. En svona fræðist ekki greinina sjálfar og veit hvað heita og já. Þekkja sín réttindi er ótrúlega mikilvægt. Bæði til þess að geta bara þau hefði hérst krakkarnir og bara allir hafi tækifæri til þess að bara vinna betra samfélagi. En líka bara í bara svona einföldum praktískum málum. Fara út á vinnumarkaðinn og hérna vita bara hvernig að maður á rétt á því að líða vel og maður á rétt á því að taka þátt. Ég tek alltaf saman tölur yfir kostninguna og bara frá því að var byrjað og kannski 60% upp í 89%, þú veist, það var alltaf eitthvað svona herra og herra, bara sjá bara muninn, sjá hvernig þetta kemur og verður miklu meira og stærra og þau, og hvernig skilningunum þeirra eykst og koma nær til þeirra og allt eru þessi máta heldur maður hefði kannski haldið fyrst. En við þekkjum dæmi það að börnin nota tungutak sáttmálans til þess að svona styðja eigin orð. Og það finnst okkur svona að vera vísbendingum að eitthvað sé að skila sér.